Bonjour à tous, si l'on se retrouve de nouveau, c'est peut-être parce que vous venez directement de la vidéo sur Franc-Tireur en uniforme, analyse de l'œuvre. Je vais maintenant vous lire le passage final où Garnier va dire quelques mots sur la France. Allons-y. À certains, se disait-il, la défaite n'a donné que la mort ou la honte. À d'autres, elle a procuré un rôle ou une place que la paix ne leur aurait jamais valu. À moi, elle m'a donné une patrie. Un bien petit mot, mais qui a désormais un sens pour moi. Avant cette guerre, je ne savais même pas ce que c'était. Dans le bruit des canons et des chars, dans le crépitement des mitrailleuses, j'ai découvert la France. Je ne l'ai d'abord pas défendue parce que je croyais en elle, mais je crois en elle maintenant parce que je l'ai défendue. Ma patrie, depuis les plaines amphibies du Nord, les sombres forêts des Ardennes, les marécages de la Somme, les vallées onduleuses de l'Île-de-France, les plateaux solitaires de l'Auvergne, jusqu'à ces plaines quasi attiques du Midi. C'est la France. Les conquérants peuvent changer un petit coin de l'histoire, ils peuvent détruire Beauvais et Rouen. Ils seront éternellement impuissants devant le vieux sol de ma France. Toujours l'été succédera à l'hiver, et les arbres repousseront que les obus auront fauché. Les fureurs des hommes passent, la terre reste et les ensevelira un jour. J'aime ma patrie à jamais. Mais cet amour ne me rend ni aveugle ni sectaire. Je n'ai point de haine pour les autres patries, même pas pour celle qui vient de mettre la mienne à genoux, comme on ne déteste pas les femmes des autres parce qu'on aime la sienne. Pourtant, je sais que, désormais, je suis enraciné quelque part. Et pour me le démontrer, je vais tout simplement, j'aurais dit il y a 2 mois, tout bêtement, épouser une femme qui parle ma langue, et avoir d'elle des enfants, qui seront la preuve vivante de la patrie. On se connaît par l'action bien plus que par la méditation. La France. Elle n'est pas belle en ces jours de deuil. Que de lâcheté, que de faiblesse. Et pourtant je l'aime parce qu'elle est faible. Plus peut-être que si elle était forte, si elle pouvait faire la loi dans le monde. Je ne souhaite même pas une revanche à cette défaite que nous avons peut-être méritée, si cette revanche doit être aussi bornée et aussi limitée que la victoire de nos ennemis. J'ai pour ma patrie humilié l'amour que je ne parvenais pas à ressentir pour cette patrie quand je la croyais orgueilleusement enivrée de sa puissance. Je me sens accroché à cette terre de France comme le vieil olivier que je regarde, noué et tordu comme lui, robuste comme lui. C'est beau, n'est-ce pas ?